Oke teman-teman, aku udah ganti baju. Ya kita pakai ini. Resleting. Oh dari sini resleting. Maksud sih dari situ. Ini juga boleh. Oh iya teman-teman, kenapa kok kamu ketemu ini dari mall? Itu kok resletingnya susah banget nih. Iya. Ini isinya apa ya? Biasanya ini itu kok seperti resletingnya. Tuh sakit. Ini kita harus, kalau sakit kan gak rasa, pakai obat. Saya suka apa? Dapat EOR-nya. Ya, terus wah, sekarang dapat jepitan mahkota. Dan kemarinnya kan dinosaurus, sekarang jepitan mahkota. Aneh banget. Dan yang selanjutnya yang aku paling suka melonceng. Tolong melonceng. Ayah, nggak bisa. Makasih. Saya takut banget. Tolong, sampai full. Udah ya. Ini dia. Tadi aku lupa. Cepet, ayo, semangat. Kan dari situ. Bisa kok. Makasih.
Mau kemana? Pinjam ke apartemen RW. Oh. Kita ambil ininya. Tahu yang ini dulu ya. Oh, ini ternyata panjang. Untuk gelang, untuk leher, terus ini untuk tangan. Kita rapiin dulu. Tadi di sini. Di sini. Di sini. Tuh, bisa. Di sini. Ini harus hati-hati soalnya ini gampang. Ada di tengah. Ini di sini. Terus tadi ini di sini. Oh ya teman-teman, kalau teman-teman mau beli kayak gini, belinya di mall yang ada permainannya. Jadi kalian juga bisa cek, kalian juga bisa main, juga bisa permainan mobil. Di sana bergabung sama McD. Jadi ini harus pelan-pelan tuh teman-teman. Soalnya harus berdiriin semua. Karena kok lama banget ya. Mungkin katanya mama harus ketemu di restoran. Pertemukan RW kakak. Oh ya teman-teman, ibunya kalian pernah pertemukan PKK enggak? Kalau belum pernah, bilang dulu ke Pak, ke RT kalian. Aduh, gimana? Bentar ya.
aja ya teman-teman. Hah? Assalamualaikum. Jadi sampai sini dulu ya. Dah.